ndikulandileni abale okondedwa ku lingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 20 September 2023. okondedwa mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti chinsinsi cha moyo wa munthu chili m'manja mwa Mulungu. Musaupanikize moyo wanu poukakamiza kuti ufanane ndi wena. Zanu ndi zanu basi. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa Genesis 41 kuyambira ndime yake ya 41 mpaka ndime ya 46. mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, choncho Farao anati kwa Yosefe, ine ndikukuyika iwe kukhala nduna yoyang'anira dziko lonse la Igupto. Ndipo Farao anavula mphete kuchala chake naiveka kuchala cha Yosefe. Anamuvekanso mkanjo wonyezimira ndi khufu wagolide mkhosi mwake. Anamukweza Yosefe pa galeta ngati wachiwiri pa ulamuliro. Ndipo anthu anafuwula pamaso pake nati, mgwadireni. Motero anakhala nduna yayikulu ya dziko lonse la Igupto. Kenaka Farao anati kwa Yosefe, ine ndine Farao, tsono iwe ukapanda kulamula palibe amene akhoza kuchita chilichonse ngakhale kuyenda kumene mdziko lonse la Igupto. Farao anamupatsa Yosefe dzina lakuti Zefenati Penaiya. Ndipo anamupatsanso Asenati mwana wa mkazi wa Potifara wansembe wa Oni kuti akhale mkazi wake. Choncho Yosefe anayendera dziko lonse la Igupto. Yosefe anali ndi zaka 30 pamene anayamba ntchito kwa Farao mfumu ya ku Igupto. Ndipo Yosefe anachoka pamaso pa Farao nayendera dziko lonse la Igupto. Ameni. Okondedwa mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu adamukonzera munthu aliyense tsogolo lake, ndipo adamupatsiratu zodzamuthandizira kukafikira pa chimene Mulungu adamukonzera. Ameni. Chisisiki nchozama, koma chidzidziwika kwa Yosefe kuti pamene Mulungu amalenga anthu ku dziko lapansi lino adakonda munthu wina aliyense, ndipo wina aliyense munthu adamupatsiratu zake zakuti akhalire bwino ku dziko kuno. Okondedwa mumvetsetse chinthu ichi. Anthu ambiri amene mwina zawo sizidaoneke koma mkati mwawo ali ndi maluso ena amene panopa akudereredwa, amaganiza ngati kuti Mulungu sadawapatse kalikonse ndipo Mulungu mwina adawataya kutchire. Si choncho. Mulungu adamupatsa munthu wina aliyense zake zomuthandizira kuti akhale bwino ku dziko kuno. Ameni. Adakonzeratu. Mwone kuti pamene wena maluso awo akhala kumasewera ampira, wena maluso awo akhala kuti akuyimba, wena ndi anzeru zedi mkalasi, wena ndi oti amalima kwambiri, zimenezo zonse zimene chauta adapatsa anthu mosiyanasiyana kuti zathandize kukhala ndi moyo wabwino ku dziko kuno. Sizingafanane ayi, koma Yehova adakonzeratu. Mwone ndi matika menanu ino amene mwina pakuona zimene Mulungu adakupatsani mumaziderera. Lero muleke zimenezi. Kudzera mchimene lero ndilo chikuoneka ngati chopanda pakecho, mchimene chidzasamalire moyo wanu, mchimene chidzakufikitseni patali, mchimene chidzakubweretseni ulemu. Yehova sangakhala kupusa kupatsani chimene akudziwa chimene akuchita. Ameni. Tandimvetsani okondedwa. Zopatsidwazi zimakhala zosiyanasiyana. Mwa ichi musaupanikize moyo wanu kuti muzingokopera zimene Mulungu adapatsa ena. Nkutheka kuti mwina njira yatsogolo lanu si imeneyo. Ameni. Tamvetsetsani. Zimene Mulungu adapatsa anthu zimakhala zosiyanasiyana. Mwa ichi musamaupanikize moyo wanu kuti uzingokopera zimene wena ali nazo. Okondedwa nkutheka kuti mwina njira imene Yehova adapatsa inuyo singafana ndi ena. Nde mwachi mutaya nthawi yayitali kumangotengera zimene wena akuchita, yeti anthuwo akuyende m'njira zawo. Pamene pagona chisisi ndipo zindikira dalo limene Yehova adakupatsa iwe. Kwa Yosefe amene muwerenga mawuwa adapatsidwa mphatso ya kumasulira maloto, ndipo iye adayivomereza. Akuyamba kumene Yosefe mphatso yakeyi ankamunyoza nayo, kamaloto, wotere. Koma ndi imeneyi idakampangitsa kukhala vice president wa dziko la Igupto. Adaliye nayo bwino imeneyi. Adalandira ulemu ndi imeneyi.
adakwezedwa ndi imene idampezetsa zikulu mphatso yake imene. Amene mukuwaona lero li amene ndi otchuka oyimbawa kale ale ang'ono amemba dzidebe nkumasokosera nkuteka makolo awo ankafepo makalipira iwe ungoti sokosera kodi uti bwanji tinyimbo timene ankayimba mwina zikuteka zimene zatchuka lero lino kalekale zidalinga zongopolobosha zopanda pake koma ndi zimene zanyamula dziko lero akudya nazo bwino akulandira maulemu lero akuyendera timagalimoto lero adalemera kwambiri kudzera m'mayimbidwe omwewo. Amapsawena mpira wa chikulunga lero ali kumayiko akunja akwera timagalimoto jikulu akulandira akufunidwa ndi aliyense lero. Akundira ndi ndikambe nanu Yehova apatsa mosiyana musaderere zimene muli nazo wena nkutheka okondedwa zakudimba zomwezi adapita zopatsogolo timaona m'mbuyomu abwana ena amanga mpaka na hotelo kwambiri sere amafulu zambiri yawo kulima komweko lero ndipwepwete munthu wa ndalama zambiri zedi lero. Yehova apatsa mosiyana ena sodaphunzira kwambiri zedi ali ndi madigiri laka nda ulemu wawo njira imene ili yawa si yanu ayi koma notazindikirani chikondi cha Mulungu chokupatsani kuthekera mwachi musamaupanikize moyo wanu kuti mufanane ndi wina aliyense ayi. Ndimakiza ndachemwali anga tsiku lake pena adanena mawu iwo panga business kwambiri zedi ndipo amalimbikira kwa basa adandiuza mawu akuti ine ndazindikira kuti sukulu idandivura ndendibathamanga business andamathamangadi ndipo azikuwayenderadi ndipo akutakata patauni sakusowa COVID ayi atazindikira ine mbali kuthekera kwandivuta ndisaupanikize moyo ukuku nditayesa kuthekera kumene Yehova adandipatsa ataenda mnjira imeneyo lero lino zikuwayendera. Musamaupanikise moyo ndikuyankhula ndi bwena pano ngopanikizika ayesa zambiri ndipo ndi munthu wokhumudwa kwambiri zedi ndi munthu wokhumudwa kwambiri chifukwa moyo wawo adangokhazikitsa kuti inedza khala model ndipati ndikambe chimene Mulungu adakhazikitsa mwina nkutheka nchosiyana ndi chimene mumafuna mwa nkhondo imeneyi munafuna muyiwine motani muyiwine modzichepetsa mongotsatira chimene Ambuye adakupatsani muchizindikire mphamvu zanu zagwera mbali iti ndipo mutsatire kumeneko ndi kukhazika mmenemo ndi kukhulupirika mmenemo ndi kuyenda mchisomo cha Ambuye mmenemo moyo wanu kudziko kuno udzakhala moyo wabwino. Amene ndimvana balokondedwa zimangodandaulitsa kuti anthu ambiri amaderera njira imene Mulungu adawakonzera koma dziwani zimene Mulungu adakupatsani zili ndi kuthekera kokubweretserani moyo wabwino mdziko lino ichi mudziwe. Tsoka lakuti anthu ambiri amasilira za ena zimene zaoneka kale nayiwala zimene Mulungu adawapatsa ndikumaderera zimene Yehova adachitira. Ndimati ndikambe alipo wena wake tete ndikamba kuti zing'ono zimene zidali moyo mwawo lero zabali abwe zambiri zayendetsa mayiko lero ali ndi ana kunja lero ndi anthu amayina pa dziko pano aseza dzimaudindo adatchuka ndolemekezeka kudzera mu zinthu zimene zidaoneka ngati zing'ono musaderere chimene Ambuye adayikiza mwa inu chapatali chili ndi kuthekera kokupatsani ulemerero chili ndi kuthekera kokupatsani moyo wabwino pa dziko lapansi. Ndikuyankhula ndi wena pano amene akhala nadzinyoza nthawi yayitali akuyiwala kuti Yehova adapowalenga adawapatsa kale kuthekera. Tapangani embrace chimenecho takulani chimenecho tachilimbikirani chili ndi kuthekera kodza kupatsani moyo wabwino patsi pano. Adzakapasa inu mawa wanu adzakulemekezani mawa wanu mukakhazika mchimene Yehova sopusa kukupatsani chimenecho ayi. Chinsinsi cha moyo wanu chili mudzanja la Mulungu. Ndikamauyang'ana moyo wanga balokondedwa ndimatsimikiza kuti mawu ndikukamba ndiwoona zachichewa zomwezi kuyankhula komweku kutsindika mmakambire komweku chichewa cha straight chomwechi kukamba mwa chuchuchu komweku ndi kumene Yehova adagwiritsa ntchito kuyika ulaliki wake lero ndinu mukumvano. Chinsinsi cha moyo wa munthu chili m'manja mwa Mulungu. Amene musaderere zimene Ambuye akupatsani ndi zimenezo zidzanyamula moyo wanu zidzakuyikani pena adzakudziwani wanu chifukwa zimenezo zooneka zozerezeka zooneka zopata mphamvu zooneka zopata pake vanthu ndithu adzakudziwani vanthu adzakulemekezani zidzakubweretserani moyo wabwino pansi pano. Zimenezo abusa izi zimenezo
Ameni. Mawu a Mulungu amatawerengawa kukwezedwa kwa Yosefe kukhala wachiwiri wolamulira mdziko la Igupto chifukwa chakuti iye adamasulira maloto. Sadachita interview ina iliyonse ayi, kapena kuti adali ndi m'bale wake ayi. Anali kapolo kuchoka mdzenje mndende ukafika kukhala vice president. Chifukwa chani? Mphatso imene Yehova adampatsa yakumasulira maloto idakamfikitsa pa udindo umenewo. Bible likuti atamasulira maloto Farao adamukweza nampatsa ukulu kwambiri kukhala wachiwiri wolamulira. Farao adalamula dziko lonse lingwadire, adamvulira ulamuliro nanena kuti palibe munthu adzayenda mdziko lino iwe osadalamule. Ndipo adamupatsa mkazi sadasowekati kuti kudzera mphatso imene Yehova adampatsayi idambweretsera moyo wa thasatasa, idatsegula makomo ena, idampatsa ulemerero chifukwa adayendamo, adakhazikikamo. Okondedwa, nkutheka kuti kale ankamnyoza, nkutheka zinkaoneka zopanda pake, nkutheka zimaoneka zodereredwa, koma ndi zimenezo zimene Yehova adampatsa kuti zidzakamfikitsira pena kumasulira maloto. Choneka chophweka akukwezedwa. Pale anga okondedwa, mawu alero mafuna kulimbikitseni. Ngati Mulungu adakulengani, adakupatsani kale zothekera. Nkhani ili pakuti muzindikire chimene Mulungu adakupatsani ndipo mukule ndi kukhazika mchimenecho muthandizika. Mumasuka kukupanikizika kumene makhala mukuchitaku, koma nkopera zilizonse kumayesera mukutana zo nthawi zimenezi ndipo zikuvutani kwambiri. Chanzeru ndi kuzindikira kuti Yehova adandiyikira gawo liti, ndilimbikire mgawo limenelo. Ngati zikhale kuphunzirako zina ndi zina zingokhala kuthandizira, koma gawo lanu lalikulu likhale limene. Ndikuwuzani inu mudzasimba lokoma. Ameni. Mama wa amene watiphunziramo zinthu izi. Choyambirira, Mulungu sadalenge munthu wopanda ntchito ayi. Pamene Mulungu amamlenga Yosefe namuyika m'banja ili la Yakobo, adakonza za moyo wake ndipo adampatsa kuthekera mosiyanaso ndi wena. Chisisichi muchimvetse, ndinu munthu wa phindu, ndinu munthu wa ntchito, ndinu munthu amene muli ndi lanu tsogolo. Pokulengani adakulengani kuti muli nkenaka kekoti muchite ndithu ku dziko kuno. Tikadaona mbiri yake ya Yosefe, mkubadwa kwake adapatsidwa chisomo cha nkhani ya maloto pakati pa abale wake. Adalipo abale wena mwina oyankhula za nzeru, adalipo abale wake mwina olimbikira ntchito, adalipo abale wake mwina ochita zina. Awo adali magawo awo, koma kwa Yosefe gawo limene adapatsidwa ndi Ambuye linali kumasulira maloto. Abale wake sadachilandire ichi, abale wake amachinyoza ichi, koma ndi mmene mudali sanamira yatsogolo la Yosefe. Iye adangogwiritsitsa chimenechi. Adadedwa ndi abale wake koma sadataye chimenechi. Adayenda nacho kuponyedwa mdzenje, sadataye chimenechi. Adakalowa nacho mnyumba ya Potifara, sadataye chimenechi. Adakamangidwa lowa mu ndende osalakwa, sadataye chimenechi. Kufika tsiku limene Mulungu adakonza kuti chidzaoneke, adakwezedwa nacho. Ndipo ndikambe okondedwa, adakupatsani china chake Ambuye, muchizindikire chimenecho chimene chidzaonetsere moyo wanu ku dziko lapansi. Mudzadziwika chifukwa chakameneko. Sadakulengeni wopanda ntchito ayi. Kungoti anthu ambiri timadziweruza poyang'ana za anthu ena, timaderera nkumanyoza zimene Mulungu atipatsa. Musatero. Inde nkutheka awo adzadziwika nakhala ndi moyo wawo kudzera mzimene Yehova adawapatsa. Inunso mudzadziwika nakhala ndi moyo wanu wabwino kudzera mzimene Ambuye adakupatsa. Mayambidwe sangafanane. Kumbukani, wopita kosiyana sapikisana. Inu muli lanu dziko, muli lanu machitidwe, muli yanu njira, muli nchani cholinga. Yendani mchimenecho zikuthandizani. Ameni. Sindinu munthu wopanda ntchito ayi, koma mukazindikira chimene Mulungu adakupatsani ndi chimene chikupangitseni kuti muonekere phindu lanu ku dziko lapansi. Yehova adakupatsani kale, changotsalira kuti mutsegule maso ndi kuona. Ambiri mwatsoka amaderera chimene Mulungu adawapatsa.
ndipo amataya chimene mulungu adawapatsa ngati tsogolo lawo namakakamira chimene sangathe kuchita. That's why ndikulalikirani mawu anu, musaupanikise moyo wanu kukakamira zimene simbali yanu, musaukakamize moyo wanu kusiya zanu zauthekera ndikafika mchawena chimene sichanu. Ayi, mungotaya nthawi, mungokhala kukhumudwa ngakhale chikuoneka chopanda pakita chikakamirani chimenecho. Ndi mmene muli tsogolo lanu, ndi mmene muli kuthekera. Ine ndimati bwanji ndikupangireni muzicheza ndi amene moyo wawo ukuyenda bwino, muzicheza ndi amene akhala successful mdziko muno. Ndikuzani mudzamva zochuluka. Mistake yakuti anthu ambiri amene tikuyesetsa kuti pite patsogolo sitimafuna timve mbiri za anthu ena. Adayimba nyimbo Skefa Chimoto akuti nthawi zina ukamva mbiri ya anthu ena umati bora koso rine munthu uyu adadutsa muzokhoma zambiri. Ndimati ndikambe nanu mudzimvako zimene wena adadutsamo, zimakupatsa kulimbikira nkuti nkuthekatu muzochepa zimene ine ndimazidererazi pokhazikamo ndi kulimbikira kochuluka ndi chisomo cha Ambuye zidzandifikitsa pena. Palibe munthu adafika pamwamba mu njira yake yachidule, kulibe. Ayi, ndikambirana bwana okondedwa, sindinopanda ntchito. Ayi, ndipo mulungu pokulengani adakupatsani gawo lanu. Abusa mwina gawo langa si sukulu, ndikumvetsesani, koma si onse amene adachita bwino mdziko lino chifukwa cha sukulu. Ayi, wena zidala kadi zoona, koma nundima ndinene monenetsa ya successful people mdziko muno chifukwa adatsamira ku gawo limene Yehova adawapatsa. Zikuabweretsera moyo wabwino. Sindinopanda ntchito popeza ndinosiyana ndi ena. Ayi, mwangosiyana magawo. Inu gawo limene Ambuye adakupatsaniyo tayendani mchimenecho, tayendani mchimenecho. Muzeru yake mukamapemphera muzipemphera kuti Ambuye ndazinde gawo langa ndilili, ndikufuna chisomo chanu mugawo ilili. Ndikuzani mulungu akuza malire wanu ndipo kudzadziwika Yehova ali nanu. Monga adachita ndi Yosefe mpaka adakakhala wachiwiri wa ulamuliro dziko lanu wake la Igupto. Ameni. Chachiwiri ndi chabwino kotero. Mwa inu mukhale kukakamira ndi kusachoka pa chimene mulungu adakupatsani. Mwa inu mukhale kukakamira ndi kusachoka pa chimene mulungu adakupatsani. Adakafika bwanji Yosefe pa njira iyi? Adakakamira be nakhazikikabe pa chimene mulungu adampatsa. Amakula nayo mphatso imene, adayenda nayo mphatso imene, ndipo amakhala ndi confidence mu chimenechi. Tikadawerenga nkhani ya mbuyo adamasulapo maloto a iwo amene adali ogwira ntchito a Farao. Ndende momwemo tsiku lina adadziko okhumata onsewo. Yosefe akuti kodi chachitira nchani akuluakulu adalota maloto gawo langa lichandimenera. Tanenani muli bwanji poforokoza mphatso chankuonekeraso nkuwaforokozera bwinobwino matanthauzo amaloto. Amakhala ndi confidence mu chimene adadziwa kuti ichi ndi mbali yange. Ndimatilika penani munthu amene wazindikira kuti ili lindi gawo langa, okondedwa, sasunthika. Amakhala ndi confidence ya mphamvu. Ine nditazindikira kuti gawo langa la ine ndikufalitsa uthenga, okondedwa, ndikhoza wachita magayigayi pa zinthu zina, koma napalemba ayi ndafika mu field yanga ndimakhazikikapo chifukwa ndiye gawo langa limenelo. Inunso latingeni magawo anu amene mukada kupatsani, mukafika mu gawo limenelo mudzachita kwambiri ndipo mudzapanga maximize kuthekera kwanu. Afunse nosewera mpira, magawo ena sankathe kuchita, koma akangofika pa pitch kuti asewere mpira akukondedwa amachita mwamphamvu. Afunse ni oyimba zina ndi zina akuzumachita magayigayi, akangokhala kuli pa stage microphone mmanja amachita zimene adziwa. Afunse ni anthu ena ogwira ntchito zina akafika mu gawo lawo amachita chifukwa adazindikira kuti ili ndiye gawo langa. Ukazindikira ili ndi gawo lako umalichita mokhazikika, ndipo suchitaso mdede ni magayigayi. Ayi, umadziwa kuti wafika pakwanu. Tazindikirani kuchita zinthu mokayika kunkuti simudatsimikizike mtima kuti limenelo gawo lanu. That's why kuthekera kochuluka kukuvuta kuti kuoneke. Simungatsindike machitidwe ake chifukwa chakuti inuyo simudazindikire. Pamene Yosefe adayitanidwa ndi Farao kuti akatanthauze maloto a Farao, sadapita ndi mantha ayi, amadziwa kuti imene ndiye field yake. Taforokozani muli bwanji mfumu? Ayi, zinali motere. Okay, ndipo panali maloto enaso munali bwanji? Afumu tamvetsana. Andimati tiwerenge upangiri umene Yosefe adampatsa Farao. Unali upangiri onetsa kuti no Yosefe akudziwa chimene akuchita.
akudziwa chimene akuchita. Pa chapter number 41 chomwecho ndime yake ya number 28, koma kuti imveke bwino ndime yake ya 25 kuyanga atafotokozera malotowo ne yafika nthawi yakuti Yosefe apange responde. Bible likuti ndipo Yosefe anati kwa Farao, akuyankhula ndi mfumu, muone akuyankhula ndi mfumu. Maloto awiriwa ndi ofanana ndipo ali ndi tanthauzo limodzi. Mulungu aululira Farao chimene ati achite. Ng'ombe zisanu ndi ziwiri zabwinozo ndi zaka zisanu ndi ziwiri, ndipo ngala zisanu ndi ziwiri zabwinozo ndi zaka zisanu ndi ziwiri. Kutanthauza kwa maloto kumodzi. Ng'ombe zisanu ndi ziwiri zoonda ndi zosaoneka bwino ndi zimene zinatuluka pambuyozo, ndiponso ngala zisanu ndi ziwiri zachabechabezo zowauka ndi mphepo yakummawa zija ndi zaka zisanu ndi ziwiri za njala. Tsono ndi monga ndafotokozeramu kuti Mulungu wauziratu zimene adzachite. Zaka zisanu ndi ziwiri za zokolola zochuluka zikubwera mu dziko la Igupto, koma zidzatsatana ndi zaka zina zisanu ndi ziwiri za njala. Chakudya chochuluka cha mu Igupto chija chidzayiwalika ndipo njalayo idzaononga dziko. Zakudya zochuluka za mdzikomo zija sizidzakumbukirikanso chifukwa njala imene iti idzabwereyo idzakhala yoopsa. Popeza kuti malotowa aperekedwa kwa inu mfumu kawiri, ndiye kuti Mulungu watsimikizika kuti adzachichitadi zimenezi posachedwapa. Mumve tsono kulimbika mtima kuti ali mu field yake Yosefe. Tsopano Farao apezeretu munthu wozindikira ndi wanzeru, ndipo amuyike kukhala woyang'anira dziko lonse la Igupto. Asankhenso akuluakulu a dziko lino, iwowa azitenga ndi kuyika padera limodzi la magawo asanu aliwonse azokolola za mdziko muno mu zaka zonse zisanu ndi ziwiri za zakudya zochuluka. Iwo asonkhanitse zakudya zonse za mzaka zabwino zikubwerazi. Pansi pa maulamuliro wa Farao, akuluakulu asonkhanitse ndi kusunga bwino tirigu m'mizinda yonse. Chakudya chimenechi chisungidwe kuti chidzagwiritsidwe ntchito mzaka zisanu ndi ziwiri za njala imene ikubwerayo mu Igupto, kuti anthu a dzikoli asadzafe ndi njalayo. Akukamba izizi ndi confidence yonse kuuza president wa dziko. Mtima lilizi chifukwa anali mu field yake, munthu amene wazindikira kuthekera kwake ndi gawo limene Ambuye adampatsa. Akamakira akudziwa kuti ichi ndili nachochi adandipatsa ndi Ambuye, ndipo ndi chimene adakonzera ine. Amachichita ndi mtima wonse, amachichita ndi mphamvu zonse, ndipo amachichita bwino. Kukanika kuchita bwino mwa zinthu muchitazi ndikuti inu simukutsimikizika mtima kuti chimene muli nachocho adakupatsa ndi Ambuye. Mwatsoka mwina nkutheka mmachiderera, mmachinyoza, mmachisayiza, mmachiyerekeza nzaena napeza kuti chanu chilibe ntchito. That's why kuchita kwanunso kwa zimenezo mmachita mofokera. Tatengani chitsanzo cha Yosefe. Maloto omwewa adakhazikikapo ndi amene tawerenga kuti adampatsa ulemerero. Atakamba motere Farao kuti palibe sona amene ingapeza ndiyo wemwe mwaiji adamkweza nampatsa ulamuliro wonse, nampatsa mkazi zimene mwe akadavutika nazo kuzipeza sadavutika nazonso chifukwa mphatso imeneyi idampatsa moyo wabwino ndi moyo wa ulamuliro mdziko la Igupto. Ndimati ndikambe nanu zimene Ambuye adakupatsani zili ndi kuthekera kokupatsani moyo wabwino mdziko lino lapansi. Amen. Mdziko lino lapansi tachirimikani, musaupanikize moyo wanu kutengera zapena, koma duku inu mukangalika kuzindikira Yehova adakupatsani chiyani chotsiriza. Abale okondedwa, mkhulupirireni Mulungu mnyengo zonse za moyo wanu, kuti akayamba ntchito samayirekeza mpaka natatsiriza. Mawu a Mulungu sadzapita padera kwa ana wake ayi. Amene. Tamvani, Yosefe adauzidwa zakudzakhala olamulira ali wang'ono kwambiri. Mulungu akuti ndakupatsa mphatso ya maloto, udzakhala iwe olamulira. Chidzakupangitsa kuti ukafika ukokhala olamulirapo ndi mphatso iyi ndakupatsa. Ino ndi malidende tisamangopanga declare. Hayi declare azichitika motere. Mulungu amataka panga declare amakupatsa choka kufikitsa. Adapanga declare udzakhala olamulira iwe. Ndi adampatsa mphatso ya maloto kuti yomasula maloto kuti kudzera mzimenezi adzakhaladi yolamulira.
Nde malemba akamana kuti mudzachita bwino ndekuti adakupatsani zinthu zokupangitsani kuti mukafike. Sizimangochitika mkulota mkurani kapena kuti mwadzidzidzi. Ayi. Pamakhala njira zake. Mkhulupirireni. Ngati malemba akuti mudzakhala mitu osati michira, malemba akuti inu asemba achifumu osankhidwa ake, malemba akuti inuyo mudzakhala okongoletsa osati okongola, akukamba zimene kuti adapereka kuthekera pakuyenda inu nkuthekerako mudzakafikadi. Yehova amataka nena mawu amakafika poti amakwaniritsidwa, koma amapereka njira zake zakuti mukafikiredi pamenepo. Sizimangochitika maina njira zoti mukafikirepo. Ayi. Sadangomutola Yosefe kuti ndamutola Yosefe khala yapa yambo la mulepo ndi Mulungu adatero sadatero. Ayi. Adampatsanso choyenera kuti atsatire. Poyenda mchimenecho, pokhulupirika mchimenecho, adakakhaladi olamula kukwaniritsa mawu a Mulungu amadane nacho. Zikadachitika mpaka lero zimenezi. Abale okondedwa, ma declaration tapangadi zoonadi. Ndipo ndo atu amenewo chifukwa munankutheka ndi mawu a Mulungudi. Koma kuti mukafikire pangani embrace zimene Ambuye adakupatsani ndi kuyenda mzimenezo mukafikadi kumeneko. Yosefe kumwamba kuti amusankha kuti adzakhala olamulira, adampatsa chothekera kuti akafikire. Isi Yosefe yekha, takumbukani adadzozedwa Davide kuti akhale mfumu yodzatenga udindo wa Saulo. Adamudzoza ndipo mzimu wa Ambuye unali pa iye kumwamba kuti amba kumpanga training, kumpanga kukhala wa nkhondo, chifukwa mfumu ya Israeli nyengo imeneyo imafunanso ikhaleso ya nkhondo komanso ikhaleso yayikulu pa nkhani ya zachipembedzo. Mulungu adamukonzekeretsa nampatsa zothekera kuti akakhaledi mfumu. Sadangoti kukhala takuti ukhala mfumu basi bala anthu wakhala mfumu. Ayi. Mulungu akanena amakupatsa zothekera kuti ukafikedi pa chimenecho. Ande amakayiyamba ntchito tere mbamba mtherada amayimaliza. Chifukwa cha inu ndine chakuti tiyende mzimene Mulungu watipatsa kuti tikafikedi pa chimene Mulungu adatikonzera. Musawupanikize moyo wanu kutengera za ena. Ayi. Mudzatengera nazo zinthu zimene simbali yano. Ayi. Tazindikirani Mulungu ndipo akumasula akuthandizeni akutseguleni maso muone gawo limene adakupatsani kuti mwa ichi mukhoza kufikira pa chimene Mulungu adakupatsani. Mukhalanso ndi moyo wabwino kudzera mchimene Yehova adakupatsani. Sadakulengeni muvutike mdziko lapansi, sadakulengeni mukulukutike, sadakulengeni muzunzike, sadakulengeni muzinkopera za ena. Ayi. Pokulengani adakupatsira ntuni zokoma, moyo wanu uli m'manja mwake, adakonzera zokoma za moyo wanu zimene mudzazipeza pozindikira kuti adakupatsani chiyani. Ndipo kuyenda mzimene zochisomo chake chikachuluka mudzakafikira dambu yakutsegweni maso muzimire zimenezi nakhazikika mchimene Mulungu adakukonzerani ku ulemerero wa dzina lake. Mawa wabwino ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.